口は右側です。The next station is Hirano. Station number T32. 閉まります。ご注意ください。次は喜連売り場です。出口は右側です。The next station is Kire 31. Station number T33. 日帰り白内障手術、緑内障診療の眼科高橋クリニックへお越しの方は次でお降りください。右側の扉が開きます。ご注意ください。閉まります。ご注意ください。
出口は右側です。 The next station is Neto, station number T34. 医療法人寺西法王会長吉総合病院にお越しの方は次でお降りください。右側の扉が開きます。ご注意ください。閉まります。ご注意ください。次は長原です。出口は右側です。 The next station is Nagahara, station number T35.閉まります。ご注意ください。次は八尾南終点です。脳外科内科整形外科厚生会第一病院は次でございます。
発車、八尾南終点です。右の扉が